Yay, amene wandi Ben Longwe akuti tikufuna Moses Kunkuyu, Minister of Information, amene atiuze ndondomeko zoyendetsa dzikoli. Ndi anyway zambiri zili mkatimu guys. Ndikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 18th of January 2025, and it happens to be on Saturday, while my time says 11 minutes after 15 hours chigawo chimenecho chakumasana, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Charles Ben Longwe. Chinthu choyamba ndi athokoze a Minister of Information, Honorable Moses Kunkuyu, ngati zidi zoona zimene taona pa social media paja mvula ikagwa kuchuluka zolilalira mapropaganda ndi zina zotero, komano ngati zidi zoona tiathokoze pa ma statement amene tawaona, amene akunena kuti iwowo apempha anthu ndi amabungwe mdziko muno kuphatikizapo a PAC kunena kuti udindo okonza mavuto amene ali mdziko muno ndi awina aliyense, ndipo akupempha mabungwe kuna kuti tiyeni tithandizane kukonza mavuto amene alipowa kuti tiakonze mavutowa. Zimenezi zandilimbikitsa kwambiri chifukwa chona kuti nditatulutsa audio imene ndimakamba za mavuto a mdziko muno, anthu ena ooneka ozindikira anayamba kutsutsa nkunena kuti Charles Ben Longwe uja akuukira boma. Ndefunso nkumanena kuti kodi zimene ayankhula a Moses Kunkuyu nawonso aukiranso boma? That's my question. Zimene anayankhula a PAC atapita ku State House kukakumana ndi ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera, confronting him eyebrow to eyebrow confrontation, nawonso anakaukira boma ku State House iko. Amalawi ndifuna ndikuuzeni kuna kuti nthawi zambiri kunena kwa ndithe akuti na nthambwe anazitengera. Mdziko muno muli mavuto akulu koopsa, ndipo ndikaonesesa boma la Chakwera likuchepa kwambiri kuti lisolve mavuto amenewa, apart from being ambitious, not ali ndi ma ambitions, you know, things like that. Komano mavuto ndi ma ambitions zimayenda limodzi. Ndifuna ndikuuzeni zimenezo. Zili ngati munthu amene amazinena kuti ndine olemera kwambiri, ine ndi chuma chambiri, ndili ndi zakuti ndimakhala ndili ndi ma mansions, koma kumuona munthuyo akuvala sanza edi mapanti oboka, koma kumanena kuti yayi ineyo ndili ndi zakuti ndimene zilili kwathu ku Malawi kuno. Kuna kuti dziko lathu lino mmene lilili tikaliona mkatimo ayi ndithu ifeyo tikuvala sanza, koma kunjaku anthu akutiona ngati zonse zili bwino. Akuluakulu life yomapirira uku kuti kufinyika nomana kuti tiye tizipirirani maiko anzathu kulibe zimenezo. Mwayiona imeneyo. Nde ndifuna ndifunse motere, a Moses Kunkuyu akuvomereza za mavuto koma kuti tikonze tonse. Kodi mmene bomali limatengedwa kuchoka manja mwa Professor Arthur Peter Wamtalika nikumabwera manja mwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera, kodi amene amati azakonza dziko lino ndi ndani? Okay, timanena kuti anzathu ambuyomu a Dr. Bakiri Muluzi, a Professor Bingu Wamtalika malemu mzimu wa mtendere, Mai Joyce Banda, a Peter Wamtalika aononga dziko lino, ndipo Achakwera abwera kuzakonza dziko lino. Kodi chimene amazakonza Achakwera the first 5 years of his ruling analiona kuti akuzakonza chani? Malawi okomera tonse amene akuti amanenedwa kuti tikuza kupanga Malawi okomera tonse, amati kukomera tonse kukuzakhala koko chifukwa pali zinthu zina zake ndi ma definitions opanda explanation. Mwayiona amene kapena ne kuti ni ma questions opanda ma explanations.
kungokhala phrase yona kuti inuyo nokha muzingoganiza kuti kodi apapa ndoti akutanthauza kuti chani. Tizapanga Malawi okomera tonse. What does tonse mean? Tonseyo anali wa dziko lonse lino, including opposition chani, including anthu osapota zipani zina, including wina aliyense, kapena tonseyo anali wa Tonse Alliance, kapena tonseyo anali wa chipani cholamula cha MCP chimene chili patsogolo. Malawi okomera tonse nthawi zina Malawi tizitha kumakhala ndi mafunso. Tiafunse onse amene amapanga interview atisogoleriwa pa ma TV kapa radio station kapa newspaper, akamanena kuti pali zinthu zina akamaziyankhula ngati sitikuzimvesa bwino, kumauza kuti tamasulirani. Mukamati Malawi okomera tonse mutanthauza inuyo ndi ndani? Fa oyamba amakhala oyankhulayo, wachiwiriye amakhala ndani? Kuti tizidziwa, chifukwa tikati Malawi okomera tonse mwina sitikudziwa tonse wake sanalife, koma Malawi okomera tonse mwina ine ndi banja langa ndi tonseso. Ndikazitenga ine ndi akazi anga ndi ana anga ndi tonse. Ndikazitenga ine ndi akazi anga ndi ana anga ndi agogo anga ambuya anga ndinazote ndi tonseso. Ndikazitenga ine ndi ndani azinzanga mafriend ndi tonsenso. So ngati okomera tonse, koma ngati tonseyo sali elaborated kapena kuti explained kuti tonseyo akutanthauza ndani ndi ndani, pamenepo we missed everything. Chifukwa panopo tikamanena kuti Malawi jasa kukomera tonse, aboma akumadabwaso kuti kodi awaso akufuna yankhule kuti chani. Ineyo Ben Longwe imene ndabwerera pano ndikunena kuti Malawi yusakukomera tonse. Abomaso akudabwaso, osatira chipani cholamula akudabwaso kuti kodi awawo akubwera ndi nkhani zanji. Malawi ndi okomera tonse uyu. Kukomera tonseko, tonse wake wa utonsewo unalionena kuti tonse wa ndani ndi ndani. Tikafika pa umunthu, pa family, pa ma friends, pa dziko lonse, pa zipani zolamula zotsutsa, abwenzi ndi adani omwe, tikafika ku mitundu ya anthu tonseyo. Tinene kuti limit ya tonseyo imathera pati makamaka. Chifukwa tikafika pano, this is almost 2025, kumapeto sopano kwa 5 years ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Funso ndumana kuti kodi a Dr. Lazarus Makathi Chakwera apangadi Malawi wokomera tonse uja, kapena tonseyo amatanthauza tonse wa anthu ena ake, Amalawi ena ake sanayikidwe mepo, koma mwina ma journalist amene amapanga interview pa nkhani ya tonseyo sanapite deep, amangoganiza kuti fazina amathangoganiza kuti mmene akuti okomera tonse nde kuti akunena kuti dziko lonse, pamene mwina akunena mwina ku northern region kokha kuno, mwina akunena pa central region pokapo, mwina akunena nduna zawo zaboma zokhazo, mwina amanena ma MP yawo, mwina ma friends, mwina ana awo, mwina ndandani, mwinaso mwina ma activists awo, ndi zina zotero, mwina okomera tonse amatonse. Nde tonse uja alino pa question mark. Aliyense ayike tonse nde muike pa. Kapa Facebook muike tonse, okomera tonse nde muike question mark. Tonse wakeyo ndi ndani ndi ndani. Mwayiona? Chifukwa tikanakhala kuti tonse amene amatchulidwa pamenepo amakuzana ndi ife tonse dziko muno, ndiye kuti anthu amene amakhala kumudzi sibweza kulira pa nkhani ya kukwera kwa zinthu ngati fertilizer ndi chimanga, mmene chadule chimanga pakadali pano chili pa 100,000. Madera ena chadusa 100,000 chili ma 110,000 per 50 kgs. Ndumana kuti Malawi okomera tonse. Chimanga chimene chikugawidwa chija, mupite mamizi mukafunse, muyende mufunse kuti kodi mudzi uno munagawidwa chimanga mumva mabanja angati, mukafufuze nde mukaone kuti kodi ndi Malawi okomera tonse kapena tonseyo sitinamvesesa. Pali zinthu zoti sitimazimvesesa, ife Amalawi timangothamanga, ndikuthamanga nacho kumapita kumakachigawa. Kuhaba kuananira kuti talembeni masomphenyawo ndi kuachenusa pa magome,
ndipo mulole achinyamata athamange nawo. So achinyamata akwenda kuthamanga ndi masomphenya amene alembedwa pa magome. Koma funso ndona kuti kodi anyamata othamanga ndi masomphenya awerenga zimene zalembedwa pa magomepo ndi tanthauzo lake, akamathamanga ndi masomphenyawo akalongosola bwinobwino akakafunsidwa za masomphenya amene alembedwa pa magomepo. Habakuku chapter 2 amene taalembeni masomphenyawo nimuwachenuse pa magome ndipo achinyamata athamange nawo. Nde mawu amenewa mupeza kuti achinyamata akuthamanga ndi masomphenya amene sadziwa. Nde tathamanga ndi masomphenya akuti Malawi okomera tonse, koma tonseyo sitinamudziwe bwinobwino definition yake ndi mamasulidwe ake kuti tonseyo amanena ndani ndi ndani, chifukwa zikuoneka kuti iwe amene mutonsemo mulibe unayivikaso kuti nawe soli mutonsemomo. Bomba limene mutonsemo mulibe linazikanso mutonsemo mwemo. Mtundu umene mutonse mulibe unazikaso mutonse momwemo. Kodi funso ndona kuti kodi mene amati Malawi okomera tonse amanena inu, amanena mtundu wanuwo, amanena banja lanulo? Ndimene amanena kuti okomera tonse amatanthauza chani? Funso limene ndi zinthu zona kuti tikwena kumazifunsa nthawi zina zake. Tisamangothamanga ni masomphenya amene sitidawerenge ndi kuziwa matanthauzo ake. Undangutanthauza chani? Mwayiona ameneyo. Lelolo mwina mmene tafika 2025 aliyense akutha kuona kuti Malawi okomera tonse uja pa 5 years ya Dr. Lazarus Makape Chakwera amatanthauza ndani ndi ndani. Ndipo si tonse amene tinganene kuti taenda mavuto zaka 5 za Dr. Lazarus Makape Chakwera. Fa alipo akhoza kukutsutsani kuti ngati mwaenda mavuto ndinuyo, chifukwa iwo ali mutonsemo. Mwayiona ameneyo. Ena amene anakazipachika kutonseko kungonyamuka uko. Ineso naneso ndili mutonse momwemo. Ngati achina Enoki Chihana atalowa mutonsemo, achina ndani Timothy Ntambo atalowa mutonsemo, atakaziona nakaona kuti tonse usamatanthauza iwo. Tonse usamatanthauza achina Enoki Chihana. Tonse usamatanthauza achina Honorable Joyce Banda. Samatanthauza amene anakatuluka mutiya tonse wake kuifeyo tinakangolowa mukoma zimene zimanendwa kuti tonse ife sizikutikhuza natuka. Mwayiona ameneyo. Nde tizitha kumamasulira tisanathamange ndi zinthu, chifukwa mapeto ake umakapezeka kuti wanyamula bokosi limene sukudziwa kumaganiza kuti nkati mwake muli ndalama. Ukamakafika uko kuti ndivundukule ukapeza muli maliro. Mwayiona ameneyo. Okay, kani imene itadutsa. Nde Moses Kunkuyu akunena kuti mdziko muno muli mavuto onena kuti tonsefe tikonze. Pa Malawi okomera tonse ena mutonsemo mokomera tonsemo mulibemo. Komano zafikano pona kuti sopano tikonze zikoli ndeli kufunikano tonse tilikonze. Alright? Pa Malawi okomera tonseyo mulibemo. Mwayiona ameneyo. Komano pofika poti tikonze dzikoli ndepa kufunika tonse tikonze dziko. Now listen here. Umene undi nchitidwe umene wakhala kuchitika mu boma la Thuli lokondedwali. Kutalowa njoka ku Southern Region, Blantyre, Tyolo, Chirazulu, Mulanje, Phalombe, Machinga ndi Cyclone Freddy. Cyclone Freddy sesa mioyo anthu ndi manyumba anthu ndi kusesa boma la Dr. Lazarus Makape Chakwera linafula mokweza. Dr. Bakiri Muluzi palowa njoka pano. Amai Joyce Banda palowa njoka pano. Professor Arthur Peter Mtalika palowa njoka pano. Ndizofunika tonse tikonze patalowa njoka pamenepo ndekuti zinthu zavuta, mioyo anthu yapita, mziko mundege mahelikopta osakira anthu kulibe, zinthu zavuta pafunika zotere. Dr. Bakiri Muluzi adamva kuti ife njoka kukumba timatha.
Amayi Joyce Banda adavomera ife njoka kukumba timatha ngati palowa njoka. Profesa Arthur Peter Mutharika ananena kuti zachibwana zimenezo iweyo umazidalira, unanena kuti umaziwa zonse, unanena kuti iweyo umatha kukumba ngakhale njokazo. Tabakumba njoka zimenezo. Ndeti nawo na Dr. Bakili Muluzi akukumba njoka zija ndi Mayi Joyce Banda kumanga manyumba amene anthu amene akhuzidwa ndi Cyclone Freddy mu Blantyre mu Chilazulo mu Mulimbulimu kupereka zakudya ndi zovala zotezo. Takhati kuona zimene zakupereka maki kwa anthu amene amangira nyumba, kuona kuti anthu amadziwadi kukumba njokazo. Pakalowa Mbewa akongola matrillion sopano abwera apa tikonze economy ya dziko lino, tipeze mafuta mdziko muno. Ndio kapeza kuti Dr. Bakili Muluzi aja sakuyitanidwa. Amayi Joyce ndifuna mundimvetsetse bwinobwino Malawi. Amayi Joyce Banda aja sakuyitanidwa. A Professor Arthur Peter Mutharika aja sakuyitanidwa. Chifukwa choti pali Mbewa sopano ndi amayitana anyamata ometa mbali. Organizable. Tabwerani kuno tipange meeting ya economy ya dziko lino. Mwayiona pamenepo? Kuja ku Cyclone kuja zaenda bwino, kumene kuja kunalibe maphokoso, kunali mikoko yogona yodziwa kumba njoka. Koma apa palowa Mbewa ndi nthawi zonse kumangoti ngongole anyamata ometa mbali bwerani tikonze dziko lino. Palowa Mbewa anyamata ometa mbali bwerani tikonze dziko. Anyamata aja kumango wawanya, kumango osamangidwa anso anta. Palibe kuti yayi tiwamangawa. Iye milandu yake kumango mveka yakale ija, yakale ija, yapano papu ayi. Kumafunsa kuti matrillion amene mwakhala mukutenga within 4 years pangongole zapita kuti kumana kuti iya forex mulibe mdziko muno, koma kumamvaso kuti apasidwa mamiliyoni ambirimbiri in US dollars. So I don't know how do you differentiate between a US dollar, euro ndi forex. Kuti mwapasidwa ma US dollar mdrama zambirimbiri ma US dollar koma forex mulibe. That is another question I will ask here. Chifukwa umbuli ne umandipweteka kwa mbiri, chifukwa ndine mbuli kuskulu sededapite. Akutero ma activists ena ophunzira pa social media kunena kuti iwo ndiophunzira kwa mbiri ndeno sopano iwo pamene ali ophunzira kwa mbiri nde kuti akudziwa bwino mmene zinthu zimayendera. Sopano mbuli ineyo sindikudziwa kuti zimayenda bwanji. Mwayiona ameneyo? Sindikudziwa mbuli ine kuti zimayenda bwanji. Mwapasidwa matrillion in US dollars ndikumanena kuti dziko lilibe forex. Mmene tinayambira kulandira ma euro, mmene tinayamba kulandira ma US dollars, ena ukatenga ku IMF pangongole, ena othandizidwa ndi amabungwe, ena ndota numanena kuti mdziko mulibe forex. Kodi forex imakhala mu ndrama yanji? Kapena ndi ndrama ya dziko lanji? Nanga US dollar kapena euro imakhala kuti ndi ndrama ya dziko lanji? Mana kuti dziko mulibe forex. Kodi euro ndi dollar ija sikupanga forex mdziko muno yoti ngagule mafuta? Nde euro yo ndi US dollar yo zikakhala kuti zafika mdziko muno zimapezeka kuti basi mulibe so forex mdziko muno. Mati forex tilibe, forex imakhala kuti forex yo yapita kuti. Mutu wanga pena pako makhala zwe then mati Ben Longwe ndingwamisa. Chifami puni makhanimisa. Ndikafika pamenepo sindikunyoza munthu, sindikunyoza boma. Zimene ndikuyankhula zingati ndikunyoza boma, ndikhululukireni mabwana. Apa mpaka mwati majaza nchere. Koma pali zinthu zina zimene sitimazimvesesa. Ifeyo anthu akapambwe mlenga osapita ku skulu osaphunzira afe. Sitimapita nawo ku skulu zinazi zimene zimatchulidwa pa social media kuti mapita ku skulu ndophunzira kwambiri chani ali ndi ma degrees ena upanga. If we don't go there ndi mbuli za anthu mdziko muno. Mayiona ameneyo? So pano dziko lino kuti tilikonza bwanji tonse. Osati amene amati azalikonza dziko lino achokamo atulukamo. Minister of Information has said it.
tatulukamo ife kuti kukonza dziko litakuna mizani sopano tikuti tilikonze ifeso tavomera kuti tilikonze pamodzi ndinu ndekuti tilikonze tonse tifunse sopano tilikonza bwanji mutulusa ma US dollar mwakhala mukutenga ngongole zimene mwakhala mukuzitenga zija muzitulutsa tikonzere tonse dzikoli kuti ziyende bwino dziko muno tikonza bwanji dziko lino pamene ena mwakhala mukulandira for the past 4 years and some couple months mukuchita correct ndalama kuchoka this organization from this organization to this organization, this country to this country, IMF from this bank to this bank, international banks mwakhala muchita correct ndalama zimene zija lero ndikumanena kuti asopano ngati kuli kukonza dziko lino tizikonza ndinu nomwe amene muli bankrupt tatiuzeni kuna kuti apaki polikonza dziko lino alikonza bwanji mumachallenja kunena kuti mdziko muno muli chimanga chochuluka chilimo chochuluka chimanga chifukwa chani lero mukugawa chimanga ndimagawira anthu folo muzi wonse mabwana ndi madona ine ndifuna ndikuuzeni kunena kuti munthu akafika pamenepo amayenera kuti aziteteze sopano aziteteze chifama zoti anthu ali ndi mafunso ambiri sopano kuti tiziteteze ifeyo kuti asamatifunse mafunso opusawa tipange bwanji inu apolisi segurani maseo inu a prison segurani kundendezana inuyo ayuthi konzekerani zibonga ndi chantunga tikhale okonzeka sitikufuna wina azitifunsa mafunso pano koma nkhani yabwino ndiona kuti a Minister of Information ayankhula ngati ayankhula adi zimenezo kunena kuti muli mavuto mdziko muno tikonze tonse kodi tonselo tikamazilikonza dzikoli tizilikonza ndi ndalama zimene mwakhala mukukongola zija kapena ife tizilikonza dzikoli amabungwe ife tizilikonza dzikoli patokha popanda ndalama zokonzera dzikoli chifukwa ndalama zokonzera dzikoli mwakhala mukuzitenga inuyo ku IMF mwakhala mukuzitenga inuyo mabanki akunja maiko akunja mwakhala mukuzitenga inuyo zokonzera dzikoli sopano ndalama zokonzera dziko lino sizikuoneka kuti zikupita kuti ndeti kwapezeka kuti amalawi tiye tikonze dziko lino. Are you serious kuna kuti mukunena kuti mukutanthauza kuti amalawi tiye tonse tikonze dziko lino? Ndifuna tu ndimve phrase imene ndaiona pa social media. Mukutanthauza kuti tiye tikonze dziko lino posintha boma. Tiye tikonze dziko lino, ndikufunsa tu zomwe yankhula Minister of Information. Mukutanthauza kuti tisinthe boma ali kuti lalephera pa 5 years nde tikonze dziko lino posintha boma, kapena mukutanthauza kuti tikonze dziko li kuti mutulusa ndalama zokonzera dziko lino zimene zili ndinu kuti tonsefe tsopano tigwemo tiyambe kulikonza dziko li. Kapena tilikonza dzikoli ngati mene amalikonzera a Dr. Bakili Muluzi ndi amayi Joyce Banda patalowa njoka nthawi ya Cyclone Fred, kuti amatenga za nthumba mwawo ndi kumanga nyumba ndi kupereka key kwa anthu amene akhuzidwa, kuwapasa zakudya ndi zovala, nyumba ndi muzikhala mmene. Tikonza bwanji dzikoli? Makosana ndili ndi zinthu zambiri zimene tifuna tiyankhule m'dziko muno. Pali nkhani imene tifuna kuti tiyankhule, imene tifuna kuti tikambiranepo yokhuzana ngakhale ngozi ya ndege ya kuchikangawa, chifukwa nthawi zina ena ife timalephera kuyankhulapo, chifukwa m'dziko muno kuti tiyankhule bwinobwino mwamtendere ndi momveka bwino zikuvuta. Ndifuna chake ndinanena modiyo muja kuti oda mulibe m'dziko muno, chifukwa ngakhale otsutsa boma akamatsutsa boma amatsutsa mwachipongwe, monyoza, motukwana, moseka, motiza. Ngati mavuto amene ali m'dziko muno ndi drama ndithu. Ndeti kama panga zinthu kati kususa timabweresa drama nkatimo, timabweresa mapropaganda nkatimo. Yeti mavuto amene tikuwapanga address wali very serious and very sensitive.
zinthu zimene tifuna tiyankhulezo zimakhala za serious and sensitive, koma ukapeza kuti anthu akuluakulu ngati mene ndilili ine kuti ndikapange address mavuto a president amvesese kuti mdziko muno muli mavuto, amvesese kuti mdziko muno mukusoweka kuti mukonzeke mukhale ndondomeko zoyenerera. Timabwera ndi mapropaganda amabodza, ndi anthu amalawi amakonda mabodza, amakonda mapropaganda, amathamanga ndi mapropaganda. Ngati pompano anthu anena Ben Longwe wathawa ku Malawi, tamuthawisa ife tinaye ku South Africa kuno. Guys, stop this nonsense. Ena iyayi Ben Longwe sono pamene patipanga bwanji ife tindi maprogramu akuluakulu. Iye pitizani maprogramu ana akuluakulu. Ineyo amone very serious issue ineyo ndiboma. Ndifunsane nawo aboma sopano kuti takuyamikirani inde zoona pa zimene mwachita, komano sopano ma crucial problems amene muda apeza ena mavuto mnati mwakunza asanafike pa west kulowa niyo mboma mavuto ajafika pa west. Njala nde yavuta mdziko muno. Zinthu zasintha. Pali anthu amene amateteza ngati nyanja Malawi kuiteteza osati masewera ngati Mai Joyce Banda. Lero nyanja Malawi kuteteza kwa vuta kulibeko. Ndizi yankhula zimenezi modi ikubwera. Koma we want to address my problems amdziko muno without propaganda, without kulalata, without kutukwana, without koma tione kuti kudziko kulikonza kwake tilikonze bwanji. Tafunsa Minister of Information tatithandizeni tilikonze bwanji dziko li. Fapali zinthu zina zona kuti zikusowekera Minister of Information mulongosole bwinobwino osangoti tonse tikonze ndi udindo aliyense tikonze dziko li. Udindo umene mwatipasa kuti tikonze dziko li amabungwe ndi udindo wanji. Tigwire mtengo wanji pamene zafika apa, tigwire mtengo wanji. Zikomo kwambiri munali ndine Charles Ben Longwe. Tikumanenso mawa pa audio ina yotsatira. God bless you and have a wonderful day. Thank you. Like, share, Malawian cameras, subscribe.